Baru sawit sira Sri Walunatin ilang. Ring sanggar angsuk kunang raja. Nah, inggih durus mau, Ratu, titiang sampun sayaga, Ratu. Tunadan pasiring, yatin sasut ring abasa. Déwa Ratu, tan wénten saman pada mungguing kawibawan panuwun Ratu Ratu. Pariwaran ini, jodoh. Inggih, tiang. Ayo, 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 ayo. Ah, cétraning sira. Yén inggih paman titiang waluya sakadi Sang Hyang Bangkepati, makelemahan ring anggan panuwun Ratu. Duh, Hyang Bhagawati mangkana. Sayuwakti Ratu. Udah punya nggak? Udah punya. Ini udah punya. Yén mangkana siapa wani lumipat, siapa wani lumipat. Ya, Déwa Ratu. Tan wénten purun lungnyat ring gumi Ratu Ratu. Palinganing manusa sakti. Waca kandikane buta buti, yaksa yaksi. Rauh kang nikanang anu déwata natan anu wani lumihata. Ih. Saling pripun marupa manusa Ratu? Gamang, jin, anya-anya. Tan purun ring linggih Ratu, wataken déwata maka sami kaka Ratu. Déwala pida aja amuji padi-padi. Titiang nénten amuji Ratu. Ya. Aik anak ini. Paliwaran ini, Ayo, ya. Wah, pada kau, pada kau itu. Titiang sairina Ratu, durus-durus titiang matur, Ratu. Ayo, mangedoh, ané wala, ayo, mangedoh, ané wala. Titiang sairina. Titiang sairina Ratu, nénten purun tiwalan. Durus, Ratu, durus, Ratu. Ya, Déwa. Ratu Betari, dados semeng medal sakadi mangkin, napi wénten pawecana durus nikin wanggilané mangda sekawa nika? Ya, Déwa. Ya. Dados matambah-tambah, tegang kayun Palungguh Ratu, sakadi siraning tirta sané wangi, napi sané mahawi? Napi sané mahawi? Tunu sané mahawi. Gila, apa kali? Palungguh Ratu ngwijilin putri sinunggal, sané mapesengan boya wénten tios tiang Ratu Rani. Wah, tinglis tu ayu, anak sira tuan tu. Déwa Ratu, ayu Ida Anak Ratu, ampun Ida mikaluk meliputing jagat, tan wénten saman pada jagat Ratu. Ya, demikian yang mengarap, ya. Nika sané mawinan Ida mapesengan tiang Ratna Menari. Mangké ri sampun ya. Ida nandak kopinang duang anak kéné. Saya wangi ya Ratu, Prabu nirika ngambil Ratu. Ya, Déwa. Ditu panak méméné dina. Mawinan lédang kayuné, biayana sampun. Wih, ramé tentu. Akéh anak rauh. Bakal ngidih. Saya wangi ya Ratu. Yén lamun yén ngidang mémé buka jani. Woi, yén penungkap. Ini patut mémé. Asuci nak. Ya, ya, saya wangi ya Ratu. Manten pisan dajeg Sang Hyang Surya, sampun sami pesuciané sampun siaga, Ratu. Kéné sing siap, adi rasa mémé nganak bojo ke kén pengarau ke ulit diri. Duh, sing lah. Saya wangi wénten anak sanget rauh, kalau pun Ratu durung masinah, durung masuci laksana. Dari tutup ke jalan. Ngiring tiang sairing, Ratu. Wah. Ya, Déwa. Terus, terus, marga, Ratu. Aliu. Wah, pada selengkap pakennya. Wah, tekan di kanang serana mémé bipraya asuci lah. Sami sampun ya, Ratu. Lima basang wayah. Rawan rah rare sampun sayaga, Ratu. Yén mangkana to dilampah sini, Tuan. Ngiring titiang sairing, Ratu. Begini. Ya, Déwa. Aduh. Waduh. Ya. Aja mengejut, mémé bipraya suci laksana. Titiang nénten purun doa, Ratu, sami déh tiang pasucian sampun sayaga, Ratu. Sampun, Ratu. Sami sampun, Ratu. Risampuné paluwih Ratu lugar busana, Ratu. Luwih kademdeman rambut Ratu sapunapi ja bulan kapitu. Ya, Déwa. Pinaka jejamasané, Ratu. Ya, Déwa. Pariwalan Candra. Ratu. Dengan pipraya atutur aja, Mas. Sampun sami, ya, Ratu. Ayo, titiang, Ratu. Punapi, Kadéwa? 35. Ngangsur. Kondén ngantén, mangangsur, benar ngantén, nggih. Maksudnya? Men gayang jani sing laku-laku. Di satuan jumah apa di tengah malam? Men kani bising, kani nganggon gringsing soal, jadi tunang sing lah. Wani pakaiannya mahal-mahal tunang sing lah, nggih. Yén menu nawang kéto dong aliang ja. Mémé. Agak. Aliang apa kéné, itu nyanyian mémé sing nganggo, sing nganggo. Luung ya ada luung. Ngalih luung. Mémé nyemput ke otok ini malah dia ngajak. Besing ada orang. Risampun kasidan pilih tuanto asukila. Risampun panuwun kurang suku sana, Ratu. Anturan kuat ada putran mémé. Dia Ratu. Ya. Wis wau ledang kayun paluwuh Ratu. Né mangkin sampun sakadi pucuk pucuk tata wedanan. Napi sané mawinan sungsut? Pang sing kidang di alasé bakat gaé paksa. Yah, Ratu. Sayuwakti. Pang sing gaang sareng pinang kurang ini. Napi sané kayun karueh, Ratu? Nggih. Anak ini di Kediri. Sakéwala sing ada penyeket. Ya, ya, sayuwakti ya, Ratu. Ulah kadung bulang-bulang kadén anak sampun rika. Kayang mangkin durung wénten penyekan, Ratu. Napi durus ida anak ambil puniki napi nénten? Yén amoné kayang buin mani tusing ambil penyekan. Nyén nak sing ngrasang kaya, nyén nak tua sing makuda. Nggih, sayuwakti ya, Ratu. Sira nak ada tan sungsut kayuné nokan ada makelo rika ring jagat tiwas tan ambil-ambil. Walu inget kita di tanah pinaka panyuruan walu. Sané mangkin titiang polih tugas. Ngintip pamargin diri anak. Mu jani kemu ka Kediri. Telah panak méméné. Yén butuh kéngkén, telepon, WA. Mai. Seram matuan. Madué tu apa? Dagang kebutuhan apa? Wah. Yén sampun titiang kénten, ya. Matur titiang, Ratu. Niki, utus kemu. Itu pinaka aniletaken. Adiang punapa pramanirang anak tiruan. Titiang mangkin nyelah mrika, punapi pamargan ida anak rika. Yan sapunika banggiang malungguh Ratu, banggiang titiang Ratu. Tuan mangkana, tuan tu nganti mari tanahku. Durus Ratu majan kuasan titiang nénten purun tual Ratu. Sigene. Jai.